Хәзерге заманда яшәгән Өфө калаһында Азалия исемле бер хөкемле генә кыз. Башкорт телен бик өйрәнгәһе килгән. Тик уның башкорт телен яхшы белгән бер дусы ла булмаган. Азалия хәтта үзенә бер дус та уйлап сыгарды. Имеш, ул башкортса бик һәйбәт белә һәм уның менән телепатия аша һөйләшә ала. Әмма Азалия озак бушманы. Сөнки бердән-бер көндә Сәлам, Азалия. Сәлам. Сәлам, һез мине беләһезме? Без барыһын да беләбез. Һәм һиңа башкорт телен белгән дуслар кирәк икәнен дә беләбез. Рәхмәт, мин бик шат. Минең исемем Алмаз. Минең Айсулпан. Азалия, һин бында еш киләһеңме? Мин яшь килмәм, сөнки мин үзәктә яшәмәм. Ә мин бында бәләкәй саҡтан йөрөйөм, был минең иң яраткан кинотеатрым. Мин дә Родина кинотеатрын бик яратам. Мин әле бында бик оҡшай. Друзья, давайте повторим отрицание глаголов. В нашем языке это немного другая логика, но все совершенно просто. В русском языке говорят «не могу», «не хочу», «не живу». В башкирском же языке отрицание идет после главного слова. Запомните, главное слово – это конь. Оно не меняется и всегда впереди. А потом уже все остальное. Да, и это важно в тюркских языках. Вы всегда знаете, что главное слово неизменно, а потом уже идут упряжки, повозки разных суффиксов и окончаний. Итак, начнем. Яшей – живет. Мин яшеем – я живу. Хин яшейхем – ты живешь. Ул яшей – он живет. Там, где гласные с мягким произношением, мягкие гласные у, и, там и отрицание мэ. Яшемей, не живет. Мин яшемеем, я не живу. Хин яшемейхен, ты не живешь. У яшемей, он не живет. А теперь с отрицанием ма. Это когда в корне слова твердые гласные. А, о, у, ы. Ал, бери. Алма, не бери. Без алмайбыз, мы не берем. Һез алмайһығыҙ, вы не берете. Улар алмайҙар, они не берут. Һеҙгә ниндәй кинолар оҡшай? Миңә әлбиттә башҡорт кинолары ифрат оҡшай, улар телде байыта. Хәтерләйһеңме, ҡорҙаш? Икәүләшеп, артмаҡтар аҫып, ошо юл менән Ырымбурға эшеҙләп сығып киткәйнек тә баһа. Нисә йәштәр булды икән ул ваҡытта беҙгә? 17-шәр. 17-шәр тиһәң. Бер тин аҡса таба алмай илашып ҡайтып индек. Ниндәй татыу инек.
Әй, ул сақтар. Әйе, башкорт кинолары башкорт телен үстерү, тел абруен күтәрү өчен бигрәк тә кирәкле. Алма. Ярай, ағай. Әйдә, сау булыгыз. Все, поехали. Ана мен теге тауда булдым. Ана онда мен Мин дә башкорт киноларын яратам. Әлбиттә, мин заманча фильмдарды ла карарга яратам. Күбесе киноларда өйдә карай. Тик зур экранда карау үзе бер тамаша. Зур экран булсын. Тап бында Родина кинотеатрында төрле премьералар, фестивальдар үтә. Айсулпан барыһына ла йөрөй. Ага, кайдан беләһең? Тимәк, үзеңне калдырмайһың инде. Калдырмаска тырышам. Фестивальдәрдә күрһәтелгән фильмдар айрыша фәһемле, йөкмәткеле. Мурдашларга мине олатайым өйрәткәйне. Әйе, шулай булырга тиеш тә ул. Әйе. Дигәндәрде олатайдар өйрәтергә тиеш шул. Югыйсә дөнья зил заббар килгән булыр ине. Илһам улым, бар әле сәйеңне сакыр әле. Их, күңелле һеҙҙең менән. Әйҙәгеҙ сәй сәбәт. Мин күрсәтсә. Ярай. Әйҙәгеҙ мәҡәлә итеш уйнайыҡ. Сәйескәс, ашау тураһында. Ашыҡҡан, ашҡа бешкән. Аш менән атҡанға, таш менән атмайҙар. Кем эшләмәй, шул ашамай. Просто доверьтесь музыке башкирского языка. Оялмағыҙ. Итак, повторим. Там, где мягкие у, и, там мә. Һөйлә, рассказывай. Һөйләмә, не рассказывай. Зинһар, береһенә лә һөйләмә. Пожалуйста, никому не рассказывай. Кил, приходи. Килмә, не приходи. Югер, беги. Югермә, не беги. А там, где твердые гласные а, о, у, ы, там ма. Бар, иди. Барма, не иди. Мин бер ҡайҙа ла бармайым. Я никуда не пойду. Тор, вставай. Торма, не вставай. Бул, будь. Булма, не будь. Һуңғы осорҙа башҡортса тарихи фильмдар төшөрөлдө. Бабич фильмында һинең атайың Илгиз Таһиров төпрөлдө уйнай. Эйе, атайым менән мин бик ғорурланам. Әхмәт Зәки әфәнде, беҙ бәлки үҙебеҙҙең хыялдарыбыҙҙы ысынбарлыҡҡа һанап, халҡыбыҙҙы алдайбыҙҙыр. Бына нимә бурсый. Бына ниндәй һорауға мин яуап таба алмайым. Һинең һорауыңа яуапты мин дә белмәйем, Шәйхзада. Тик беҙ ике ут араһынан автономияны һаҡлап сығырға бурыслыбыҙ. Шуға күрә, тәүлек эсендә башҡорт ғәскәрен ҡыҙылдар яғына сығарырға тейешбеҙ. Мин яңыраҡ һеңлекәш фильмын ҡараным, ныҡ иланым. Был фильм барыбыҙға ла бик оҡшай. Сөнки Мустай Кәримдең бар балалар да яратҡан беҙҙең өйҙөң йәме повести буйынса төшөрөлгән.
Балалар бик оста уйнай. Әйе, ысынлап та килештереп уйнайдар. Бына Ямиль, Вот, Емель, мин һиңә һеңлеңде я алып привезла кайттым. тебе сестру. Мне? Сестру? Правда, правда? Папасын, балам. Правда, правда. Оксана, Оксана, это Емель. Я рассказывала Оксану. Рассказывала. Улам, Сынок, это это Оксана. Оксана. Сестренка. Һеңлең, балам. Моя сестренка? Оксана? Красивое имя. Ни у кого такого нет. Ашықма, балам, ашықма. Не спеши, сынок. Ой, Оксана пока стесняется. Ей Уверена, надо балам, привыкнуть. Ашықма. Не спеши. Оксана, әлегә Идем. ятһына. Садись. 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 Әйдәгез, Муса Кәрим исемендәге Милли эшләр театрына барайык. Әйҙә. Әйҙә, беҙ риза.